Le Mawu ƒe lɔlɔ si wòɖo na mí, mí amegbetɔwo katã ta ye wòle nɛ vevie bena míwo katã la míase edɔdasi si ke wòva wɔ na mí la gɔme ale be míwo katã la míakpɔ ɖeɖe, míakpɔ xɔxɔ, akpɔ agbe, ale be agbe me ƒe nyonawo ko le eya ŋutɔ ke nye míaƒe ɖela me la, ne wòasu míawo katã si. Elabe mínyae nyuie be Biblia gblɔ na mí bena ye amewo wɔ nuwo katã to eye eya manɔe me la, wometɔ wɔa naneke siwo wowɔna o. Gbeƒã ya ɖe mí le na nɔviwo ya gbe sia gbe bena ame sia ame la nadze si nyateƒe la. Ne nyateƒea ƒe sidzedze la newɔ míawo katã ame vovowo le Aƒetɔ Mawu ɖeka ƒe kpɔkplɔ te. Eya me meto le gbe dom na mi le egbe ƒe kekea hã me, nɔvi lɔlɔtɔwo. Eye mele Aƒetɔ ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ bia ɖe mia dometɔ ɖe sia ɖe ke le to dzi hele enyanyui sia ƒe enyawo sem eye be gbɔgbɔ kɔkɔe hã nekpe ɖe mia ŋuti ne miatsɔ de dɔwɔwɔ me ale be Aƒetɔ ƒe enyagblɔɖiwo katã la wonakpɔ mevava le mia Togoviwo ƒe agbe me eye wòakpɔ mevava le amegbetɔwo katã si ke Mawu wɔ ɖe ye ŋutɔ ƒe nɔnɔme nu la ƒe agbezã me. Nɔvinye, egbe la, míɖo la nya nu ɖeka eye nu si ke le vevie bena ame sia ame ke nye be Mawue wɔ yi ko ɖe ye ŋutɔ ƒe nɔnɔme nu ye tsɔ ye ŋutɔ ƒe agbegbɔgbɔ de mía me la, míɖo la nya enu ɖeka ke nye bena Mawue nye míaƒe agbe ke le mía me. Ne míanye eye míase gɔme be Mawue nye agbe ke le mía me bena míanɔ agbea ɖe leke tutu wòdi be míanɔe ɖo la, edze be míadze si. Leke míawɔ dze si o? Edze be míase eƒe enya siwo gblɔ na mí eye to nyaa me la ye míate ŋu adze si le enya dzi xɔsexɔse me. Megblɔnɛ koko eye abe leke Biblia gblɔe na mí ene bena ne xɔse mele asiwò la, mate ŋu adze Mawu nu o. Eya ta nɔvi lɔlɔtɔwo, míɖo la nɔ do dzesi enu ɖewo egbe elabe le Yesaya ƒe agbalẽ eta blaade kpukpui ame evea me la, wole gbɔgblɔ na mí le fi ma alo hehlea le gbɔgblɔ na mí le enyagblɔɖi si ke Yesaya ɖe fia le eyi si ke me ye eh, Mawu le eɖokui ɖem fia to enyagblɔɖilawo dzi bena wonegblɔ nya siawo da ɖi na mí ne míate ŋu va se nuwo gɔme abe leke ye míaƒe ɖela va mía gbɔ eye wòva wɔ edɔ siawo ene. Eye afi ma le Yesaya ƒe agbalẽ eta blaade kpukpui ame eve me la, afi ma míaxlẽ le bena, elabena viviti xɔ anyigba dzi eye blukɔ tsɔ dukɔwo. Ke ewò la, Aƒetɔ adze ɖe edziwò eye eƒe ŋutikɔkɔe ado ɖe edziwò. Nɔvi lɔlɔtɔwo, blukɔ si ke tsɔ Togo ɖi la, enye blukɔ si ke eƒe kpekpeme la, gbɔgblɔ mele ŋu o. Viviti si ke me Togo le la, kple Togo me dukɔ katã le la, gbɔgblɔ mele ŋu o. Vɔ leke míawɔ ado go le eme o? Leke Togoviwo awɔ ado go le blukɔ si ke tsɔ Togo dukɔ katã ɖe egbe? Kaka va ɖo fifi ye Togoviwo mevo kpɔ gbeɖe o ɖe, leke tutue míawɔ hafi eye kekeli ado na mí mahã? Nyae ya. Hafi mía akpɔ Mawu ƒe kekeli si ke le ado na Togoviwo eye Togoviwo katã le Togonyigba dzi alo le gbedzi egbeawo la, ye nye bena míadi nyateƒe ke nye Aƒetɔ ƒe nya la ne míake ɖe eŋu. Eye ne míke ɖe eƒe nyateƒe si ke na be wodzea si ame ɖokui eye wokpɔa ame ɖokui ƒe nɔnɔme ye wodzea si be míawo katã míeda ƒu. Eya tae míle eye tae ame geɖewo egbe siwo medze si nyateƒe o la, wogbakpɔtɔ le blukɔ me. Togbɔ be wole yiyim le gbɔgbɔm pɛ, togbɔ be wole eh, woƒe nuwo wɔm eye wole nuɖuɖu kpɔm le ɖuɖu gbe sia gbe eye ɖewohĩ ele dze dzi na ame ɖewo le blukɔa me nenema la, ehiã be míɖo la yi ɖe mía ɖokuiwo me sugbɔ. Meyɔ be mí elabe Togovi ye hã menye. Vɔ Aƒetɔ tsɔ nya le dzinye tom be ewò Togovi nàdo dzesi bena blukɔ ɖe tsɔ Togo dzi eye wòtsɔ Togoviwo katã dzi. Ke Mawu ɖeka koe la te ŋu aɖe blukɔ ya ɖi ɖa ale be Togo ƒe viwo navo. Eye leke ye wòate ŋu ɖe ɖi ɖa nenye be wò Togovi ke le Togo ne mexɔ yeƒe nya sia dzi se o? Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, eŋu ɖe ke bena mia atrɔ bena dzimetɔtrɔ nanye dzimetɔtrɔ nyateƒetɔ le Togonyigba dzi, le Togoviwo ƒe agbe me, ale be Mawu ƒe nuɖoanyi ke nye kekeli si ke ado na Togo kple Togoviwo la, ne wòakpɔ mavava le míawo katã ƒe agbe me hena ye ŋutɔ ƒe ŋutikɔkɔe. Eya ta ye mele yɔyɔ sia wɔ na wò, nɔvinye, be blukɔ ke nye viviti hã tsɔ ɖe anyigba bliboa katã dzi le Togo, le Togoviwo ƒe agbe me. Eye wòna be Togoviwo katã le blukɔ me zɔm, le viviti me zɔm vɔ womenya o la, eŋu ɖe ke be míaɖe eƒe gbeƒã ne nyanya nana ya nage ɖe tome ne ame sia ame, ne ame sia ame netɔ kpɔ eɖokui gbɔ be nɔnɔme kae mele o, ame ka ƒomevie menye o. Nyateƒe nya wònye be egbe la ame geɖewo xɔ gbedodoɖa dzi se gake womexɔ Kristo dzi se o. Ame geɖewo woxɔ gbedodoɖa dzi se gake womexɔ Kristo dzi se o. Ne axɔ gbedodoɖa dzi se ye mexɔ Kristo Yesu dzi se o la, wò xɔxɔ kpɔkpɔ la mava eme kpɔ gbeɖe o. Wò ɖeɖe kpɔkpɔ la mava eme ekpɔ gbeɖe o. Elabe xɔse me koe wotoa wodzea Mawu nu. Womegblɔ na mí le Biblia me afi ɖeke kpɔ be ne medo gbe ɖa o la, madze Mawu nu o. Vɔ be nenye be xɔse mele asiwò la, madze Mawu nu o. Elabe xɔsea me wotona ye wokena ɖe Mawu ŋu. Eya tae Biblia gblɔ na mí be ame dzɔdzɔe ke ƒe gbedodoɖa sesẽna la, etɔ wɔa nu geɖe. Eɖo la trɔ zi ame dzɔdzɔe to xɔse me, to Kristo dzi xɔse xɔse me, hafi ate ŋu do gbe ɖa eye Aƒetɔ ase wò gbedodoɖa. Mateo ƒe agbalẽ gblɔe na mí be Mawu mesia nuvɔ̃wɔlawo ƒe gbedodoɖa o. Ke ame kawoe doa gbe ɖe na, na Mawu o? Ame dzɔdzɔwo ƒe gbedodoɖa wòsena. Eya ta xɔse ɖo la nɔ nɔvinyewo, nɔvinyewo si eye woaxɔ Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe dɔ ke wòva wɔ na mí, na míwo katã ƒe ɖeɖekpɔkpɔ la, ye dzi míaxɔ se gbagbeagba. Ale be míxɔ edzi se la, yeƒe dɔ si wòwɔ ke nye ʋu ke tsɔ klɔ míaƒe nuvɔ̃ ɖa la, naklɔ míaƒe nuvɔ̃ ɖi ɖa keŋkeŋ, ne nàxɔe se bena azɔ la, woklae kple Kristo eye yemegale agbe na ye ɖokui o, ke agbe ke le azɔ la, Kristoe le agbe na. le xɔse me ale be ate ŋu kpɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔe le agbewo dzi ale be ne edze klo la, ne eyɔe la, aɖo to wò gbe eye wòaxɔ na wò. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, eya ta Togoviwo, yɔyɔ sia va ne míawo katã be mía atrɔ kpɔ míaƒe eh, kristotɔnyenye gbɔ bena nyateƒe ɖe míaƒe kristotɔnyenyea ɖe ele teƒe tututu aleke tutue Mawu di be míanye etɔ ɖo mahã alo leke Kristo di be míanye etɔ ɖe ɖe etrɔ ekpɔ nɔnɔme ma le mewòa eye eƒe gbɔgbɔ le kplɔ nua ne eƒe gbɔgbɔ le kplɔm la, ke ate ŋu yɔe labe gbɔgbɔ kɔkɔe la kɔkɔ teƒe wònɔna. Eye nenye be etrɔ le wo dzime eye exɔ gbugbɔ gadzi ma nyateƒe eya ko gblɔ nya me le gbe sia gbe eya le ana bena mia katã miatɔ zi dukɔ kɔkɔe ɖeka na Aƒetɔ ne mikpe ta ye mido gbe ɖa ɖe nu ɖe ta la akpɔe be vava. Eya ta Togovi, mi ame siwo se egɔme eye mitrɔ zi Kristotɔ le eƒe kɔkɔenyenye me eye mi le Kristo me eye Kristo tsɔ mi tsɔ wɔ gbedoxɔ abe ye ŋutɔ ye ŋutɔ le mia me la, ne ye yɔe la, ala tɔ. Eya ta miyɔe. Eya ta ame dzɔdzɔewo, ame kɔkɔewo, ame siwo kpɔ ɖeɖe, miyɔ Kristo le gaƒoƒo ya me bena eviviti alo eblukɔ ke tsɔ Togo dukɔa kple Togoviwo le dzi la na ɖeɖi ɖa. Eye ewo dɔdeasi kpɔ ŋkume na wò, enye dɔdeasi kpɔ ŋkume nam bena míawo katã míayi ɖe dɔ dzi eye agblɔ nyateƒe ƒe nya ke nye Mawu ɖe ƒe nya ɖeɖe ko na dukɔmetɔwo, na mía haviwo bena wole trɔ le woƒe dzime ne xɔxɔ nava na Togo-nyigba viwo katã le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Eya ta Biblia gblɔ na mí le Yesaya ƒe agbalẽ ma ke me, eta ame enyi, kpukpui ame wuiɖekɛa me va yi ɖe ame wuietɔ̃a me le gbɔgblɔ na mí bena, elabena ale Aƒetɔ Mawu ƒo nu kplim eye eƒe asi nu sẽ ɖe edzinyee nye esi eye wògbe nya nam be nyemegazɔ dukɔ sia ƒe mɔ dzi o. Aleluya. Dukɔ ka ƒe mɔ dzi o? Mígazɔ eviviti me. Míegazɔ blukɔ me o. Edukɔ ke nye Togo dukɔa gbe la, ele viviti ɖe me. Eya ta amewo ya ke le mawunya sem la, edze bena wo ya ala va kekeli me, ke nye Kristo ƒe kekelia. Eya ta wogbɔgblɔ bena, eya ta egblɔ na mí bena, migayɔ nu siwo katã dukɔ sia yɔna be enugbeɖoɖo la be nugbeɖoɖo o. Migavɔ̃ nu si wovɔ̃na la o, eye miga miga megadzi ŋɔ na mi o. Ke boŋ mibu Aƒetɔ aʋakɔ ƒe Aƒetɔ kɔkɔe, eye eya nenye vɔvɔ̃ kple ŋɔdzi na mi. Donc nu si ke wobia mi tso mia gbɔ be Aƒetɔ ɖeka nanye ŋɔdzi dom na mi, nenye Mawu ke ŋuti miatsɔ bubu eye miavɔ̃, ale bena miate ŋu atso akle, elabena míaƒe kekeli la gbɔna, eye Aƒetɔ ƒe ŋutikɔkɔe adze ɖe Togoviwo dzi le Togovi ƒe Togo ƒe anyigba dzi. Eya ta nɔvi Togovi, tso nàkle, elabena wò kekeli la gbɔna, eye Aƒetɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔe adza ɖe edziwò. Lɔ Aƒetɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔe nadza ɖe dziwò egbe, ne nàkpɔ be ɖe tɔtrɔ gã aɖe mava gbewò me hã. Nenye be èvɔ̃ Mawu eye ètsɔ wò agbe na Aƒetɔ la, tɔtrɔ gã aɖe lava gbewò me eye àtso eye alaklẽ. Elabe nenye be ètrɔ zi Kristotɔ la, keklẽ atrɔ zi kekeli na xexea katã eye ala tso eye ala klẽ le Aƒetɔ ƒe ŋutikɔkɔe kple eƒe kekeli ke dza ɖe ke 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 va dze ɖe dziwò ta eye etrɔ zi kekeli vi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, Mawu ne yra mi. Aƒetɔa ele edɔ dzi eye míaɖo ŋu ɖe eŋuti awɔ eƒe dɔ wòade go le Togoviwo ƒe agbe me le Togo nyigba dzi. Le Yesu ƒe ŋkɔ mise Yesu nyo. Woyra Mawu lolo avɔdziɖula ƒe gbe tso True Forgiveness Mission le Australia ƒe anyigba dzi na miawo katã loo. Ke miagblɔ be Yesu le yra mi geɖe. Amen.